أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла боху: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Оцу керстанахе аьллачу хенахь цаьрга: шу тӀаьхьадазийша, АллахӀа доссийна долчунна тӀаьхьадазийша, аьлча, قالوا, цара олура: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. ХӀан, шуна тӀе, Дала бохучунна тӀаьхьадезар дац тхо, тхуна тхан дайша лелийначунна тӀаьхьадезар ду тхо. Тхан дайша лелийна долчунна тӀехь дӀагӀур ду тхо. Цара Ӏакъидатехь, динехь болу церан кхетам хуьлийла иза, цара лелийна Ӏадаташ хуьлийла, цара бохучунна тӀера девр долуш дац тхо. Тхайна иштта цара лелош карийна хилла болу некъ, цу тӀехь дӀагӀур ду тхо. ТӀаккха: أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Уьш иштта тӀаьхьабезар бу техьа оцу шайн дайшна? Уьш ойла еш бацахь, нийсо дерг, нийсо некъ, нийса некъ царна бовзуш бацахь, и нийса долчу хӀуманах уьш кхеташ а ца хиллехь а, царна тӀаьхьабаза бохку техьа уьш? Оцу нийса болчу некъа тӀехь, ولا يهتدون, оцу нийса болчу некъа тӀехь шуна тӀе нисбелла боцуш, оцу нийса некъа тӀехь уьш дӀабоьлхуш а бацахь, уьш галбевлла хилла болу некъа тӀехь уьш хилахь а, тӀаккха а царна тӀаьхьабезар бу техьа уьш, боху АллахӀа царна. АллахӀ реза воцуш волу новкъа тӀехь балахь а, царна тӀаьхьабаза бохку техьа? Жоьжахати чу боьдуш хилла болу некъа тӀехь уьш дӀабоьлхуш балахь а, царна тӀехь жоьжахати чу баха гӀерташ бу техьа и нах? И жоп Ӏовдал жоп хилар, и нийса жоп ца хилар гойтуш, цецволуш АллахӀо деш ду и хаттар. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. Церан масал муха ду, масал муха ду аьлча, уьш хьанах тера бу аьлча, и керста нах шайн дайшна тӀаьхьабазарехь, хӀуъа хилахь тхан дайша леллинчунна тӀехь тхо дӀагӀур ду бохуш, царна тӀаьхьабазар, церан масал хьанах тера ду аьлча, жаӀу вуй, كمثل ينعق, ша даржош долу жа хуьлийла, ша даржош долу мотт ца хуьлу хьайбанаш царна тӀе мохь хьокху цо, мохь тоху цо царна, уьш лалохкуш, хьалохкуш. Цара цо мохь тоьхначу хенахь, и жа, и мотт ца хуьлуш долу хьайбанаша, цо дуьйцург, цо хьоьхуш долу мохь хеза царна, аз хеза царна, тата хеза царна, амма цо бохучух цхьанна хӀуманах кхеташ бац уьш. Иштта догӀу церан масал боху. Цо хьоьхуш болу мохь, боцург хезаш цхьа хӀума, уьш кхеташ цхьа хӀума дац, аьлла мотт ца хуьлуш долу хьайбанашна. Иштта ду церан масал а боху. صم بكم عمي, уьш муха бу аьлча, АллахӀа боху, къора бу уьш. ХӀунда аьлча и къора бу уьш, бакъдерг ца хеза царна. Хазам хеза царна, амма цунах пайда оьцуш ца хеза-кх. Цо бакъо шайн хезначул тӀаьхьа цо бохург деш бац. بكم, къамел деш бац уьш. Къамел деш ма бу и, амма шайн хезна долу и бакъ дуй, бакъдерг дуй, нийсо юй, нийсонна царна бист ца хилла уьш. Къобалдина тӀе ца лацало цаьрга, матта тӀехула дӀа ца алало цаьрга. Цо бохург ца до цара матта тӀехь, матта тӀехула гуш ца доккху цара. Амма мотт-м луьйш бан ма буй церан. Амма бакъонца луьйш бац-кх. عمي, бӀаьрзе бу уьш. И бакъдерг, и нийсо ган, цунах бӀаьрзабелла уьш. Цундела, فهم لا يعقلون, цундела ца кхета уьш. Цундела бац уьш кхеташ, нийсонах ца кхета уьш. Шайн кхойкхуш болу, шайн кхийдош болу и нийса некъ, и нийса болу некъ, и нийсо, и бакъдерг дуй, цунна тӀе ца кхочуш, цунах ца кхета уьш. Иштта хьал церан долу дела. Кхета лууш боцу дела. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, АллахӀе ийман диллина, пайхамарна тӀаьхьадерзина долу. كلوا من طيبات ما رزقناكم, АллахӀа шайн ризкъан делла долу и дика, дика мел дерг, иза яа мегаш йолу дика, хьанал ерг, цӀена ерг, иза йоийла аша боху АллахӀа. АллахӀа шуна ризкъан охьайоссийна йолу, шуна яа магийна йолу, хьанал агӀор яьккхина йолуш, ша яа хьанал цӀена а йолуш, боьха а йоцуш, и тӀаййибат дика йолу, и шуна юург, шуна елла йолу АллахӀа ризкъан елла ерг, йоийла аша боху АллахӀа. واشكروا لله, АллахӀна шукар а дойла аша. ТӀехула, чухула, АллахӀа шайн мел делла долу шайн ниӀматашна шукар деш хуьлийла шу. Аса АллахӀа, аса цунна шукар дарех ду шуна, аша АллахӀа шу муьтӀахь хилар, цо де бохург аша дар. Цо цунна Ӏеса хиларех шу гена довлар. إن كنتم إياه تعبدون, шаьш далахь, баккъал цунна цхьаьна Ӏибадат деш шаьш далахь. АллахӀ цхьаьна Ӏибадат деш, цуьнца накъост веш воцуш, иштта шу Ӏибадат деш далахь, баккъалла, тӀаккха иштта шукар деш АллахӀна муьтӀахь долуш хуьлийла шу. Цо шайн делла долу дика хьаоьцийла аша, шайн магийна долу. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. ХӀай, ас баккъалла АллахӀа шуна хьарам дина шуна. Юучарах шуна хьарам йина, хӀун аьлча, хьакха деза шарӀанга, хьакха ма деззара, урс хьаькхна йоцург, къий елларг хьарам йина шуна ша шуна боху. ХӀунда аьлча ахь Делан цӀе йоккхуш хьакха ма деза, ахь цунна урс хьаькхна дацахь, и къий елла лоруш ю. Къий елла хӀума вайна яийна магийна дац. Иштта, والدم, цӀий, шортта Ӏенаш долу, шортта долу цӀий, и цӀий хьарам дина шуна ша шуна. ولحم الخنزير, хьакхана жижиг хьарам дина шуна ша шуна даа. Яа хьарам йина хӀуманаш билгалйоккхуш ву АллахӀ. وما أهل به لغير الله. Иштта ша шуна хьалайина шуна, цунна урс хьокхучу хенахь Делан цӀе а ца йоккхуш, Дела воцчун кхечун цӀе а йоккхуш урс хьаькхна ерг а хьарам йина шуна ша, шуна. فمن اضطر غير باغ, нагахь санна цхьаъ шу халчу хьолехь хилахь, масал, яа хӀума йоцуш, цо яахьа ша билгалъяьккхина и хӀума цо цунах и кхетахь, цо яахьа, и хьарам йина йолу яамнашаха. غير باغ, ша зулам дина а воцуш, ай, зулам дина а воцуш бохург хӀун ду? Шен хьашт кхочушдалла кхин тӀехваьлла а воцуш цо яахь. Амма цо ша вуззалц, шен хьашт, ша халчу хьолера ша дехьаваккхал, дехьаваккхачу агӀор тоам а ца беш, ша халчу хьолехь, ша лечу хьолера ша жимма йиъча, ша кӀелхьарвоцуш, воцучу хьолехь цо кхин а сов яахь, вуззалц яахь, шен хьашт воцучехь, и кӀезиг йиъча, кӀелхьарвер волуш валахь. Иштта цо иштта яахь, иштта оцу хьолехь цо яахьа, ولا عاد, шена магийна долчул тӀехваьлла а воцуш, шена яа магийначул тӀехваьлла а воцуш цо яахь, فلا إثم عليه, цунна къа хир дац цунна, и хьарам ша билгалъяьхна йолу и хӀуманашех и кхетахь, уьш цо яахь. Амма тӀехвалахь иза, Дала магийначул а паргӀатваьлла, вуззалц, я ша леш воцучехь, чӀогӀа шегахь мацалла йоцучехь, хьашт воцучехь ша цо и хьарам йина йолу, хьарам билгалъяьккхина долу, и хьарам даарш цо даахьа, цара кхетахь, тӀаккха цунна къа хир ду. АллахӀа жоьпа цуьнгара цунна бекхам бийр бу. إن الله غفور رحيم. Баккъал АллахӀ къинхетам гечдеш ву шуна, шен лайшна цара тоба дина шега бирзинчу хенахь, رحيم, къинхетаме ву шуна царна. ТӀаккха боху, хӀинца а вайна хӀун гойту? АллахӀа шайга дуьххьара аятехь элира, ша хьанал цӀена ерг, яа хьанал агӀор яьккхина елахь, тӀаййибатех елахь иза, ша цӀена а йолуш, боьха яцахь, шайга шуна яа магийна шуна. Вайна хӀун гойту, ша долу хӀума АллахӀа мел доссийнарг, АллахӀа дуьнен чу динарг даа мегаш ду. Мегаш доцург АллахӀа хьакъастина. Цундела АллахӀан ниӀмат ду иза, мегаш доцург кӀезиг дина цо, мегаш дерг шортта дина цо. ХӀинца вай хьахийнарш, къиеллерги, Делан цӀе ца йоккхуш урс хьаькхнарги, тӀаккха цӀий хьакхинчуьрги, уьш хьарам йинчарах ю. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب». Шаьш берш къайлахьуш, АллахӀа жайни чохь, китаб чохь доссийна дерг, и къайлахьуш берш, цигахь бакъо, жайнаш чохь йийцина йолу бакъонна, и цо йийцина йолу бакъ, пайхамар бакъ хилар дуьйцуш, пайхамар сифат дуьйцуш, пайхамарга ийман диллар хилар дуьйцуш, и шадерг къайладахьана берш барий, жуьгташ хуьлийла, жӀарадин тӀехь болчара хуьлийла, и санна болу и наха, цара хӀунда деш ду цара? «ويشترون به ثمنا قليلا», цара хӀунда оьцу аьлча, и шайн и нийсо, бакъдолу Ӏилма къайладаьккхина, цара цунна цӀе къайладаккхар царний, цара оьцуш дерг хӀун ду? КӀезиг болу мах бу-кх царна хуьлуш берг, кӀезиг болу пайда бу-кх царна хуьлуш берг. ХӀокху дуьнен чохь элалла а хуьлу царна, я хила мега царна, я авторитет хуьлу царна, цӀе яккхар хуьлу царна, я дуьнен чу цхьацца даьхни хуьлу царна. Аьлча, шаьш нахана хьалха нах Ӏеха а беш, шайн нахана букъ делахь, нах шаьш бохург, нахана цхьа дош хетийта гӀерташ, лелош ма ду цара шадерг а. Бакъо йовзучул тӀаьхьа шаьш и нах Ӏехабар, и хӀуманаш шадерг лело йиш хир ма яц, бакъдолу динан уьш тӀаьхьабаьзначул тӀаьхьа. Хьанал бен, хьанал хьарам къасто дезар ма ду церан. Пайхамарна тӀаьхьабаза безар ма ду церан. Шайн куралла луъу тхуна юкъера бен пайхамар хила йиш йолуш вац бохуш санна лела йиш йолуш ма бац уьш. Иштта милла а валахь а, харц галдолу, динехь доцу хӀуманаш лелош, бидӀат лелош, мегаш доцуш долу хӀуманаш лелош, хӀара дин чуьра ду бохуш, царах тера хуьлу иза. Цо оьцуш берг кӀезиг мах бен бац хьуна. «ويشترون به ثمنا قليلا». Иштта Дала йоссийна къайло бакъ а яхьана, къайла а яхьана, бакъо къайла а яхьана, цунна царна къайлахьара царна кӀезиг болу дуьнен цхьа дуьнен хӀума иза а эцна, цунна и бакъонца царна важа хийца а хийцина. Бакъо дӀа а елла, харцо шена хьаэцна волу стаг, галбаьлла болу некъ шена хьаэцна волу стаг. Церан хӀун хир долуш ду царна? «أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار». Уьш, и болх лелийна болу наха, цара Цара и хийцина болу и мах бац цара бакъо къайла а яхьана, бакъонца царна хийцина долу и харцо юй цара. И бахьана долуш, и бахьана хир ду хьуна, и цара шайн эцна болу и пайда бу, кӀезиг болу и пайда, церан кийрахь цара диъна долу рицкъ, цӀергахь уьш багабар, багор болуш бу хьуна уьш. Баккъалла цара шайн кийрахь юучерга, хӀинца цара и хийца а хийцина, цара цунна дуьхьал эцна болу и пайда бара, и кӀеззиг болу и меха царна хийцина цара и бакъо. И царна хила болу и пайда, цара баккъалла, цара цигахь дерг хӀун ду аьлча, бакъдерг хӀун ду, цара церан кийрахьа и диъна долу и харц рицкъ, и харц рицкъ бахьана долуша, церан кийрахьа царна АллахӀа цӀара царна Ӏазап дийр долуш ду хьуна. ولا يكلمهم الله يوم القيامة. ТӀаккха къематдийнахь АллахӀо цаьрца къамел дийр дац. И бохург ду, царна деза къамел дийр дац царна АллахӀо. Царна томехь хир долу къамел дийр дац царна АллахӀо. Муххале а царна деза, ца деза къамел хир ду АллахӀа цаьрца деш дерг. Уьш Ӏовжон болу къамел хир ду цаьрца АллахӀа деш дерг. ولا يزكيهم, АллахӀа уьш цӀана а бийр бац, АллахӀа уьш хьаста а бийр бац. ولهم عذاب أليم, царна лазаме хир долу Ӏазап хир ду царна. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة. И вай бийцина болу и нах барий, бакъо къайлаяхьна, и Ӏилма къайладаьккхина хилла болу нах. И хилла болу наха цара хийцина хьуна, баккъалла цара динарг хӀун ду, церан мах муха бу аьлча, цара хийцина хьуна, цара шайна эцна хьуна галвалар, бакъдолчунна царний, нийса хилла болу некъ боьхкина, галбаьлла болу некъ эцна хьуна цара дуьхьал. Цара АллахӀо шайна гечдар дуй, иза дохка доьхкина, АллахӀа Ӏазап эцна шуна шайна. И хилла бу хьуна царна хилла болу пайда. فما أصبرهم على النار. Уьш меллалц оцу АллахӀ реза воцу оцу новкъа тӀехь, уьш меллалц латта бохку, оцу меллалц собар дан бохку уьш цара, АллахӀа уьш Ӏазапе дуьгар болу оцу некъа тӀехь. Кхин меллалц латта бохку уьш. Бен ца хета-кх царна бохург ду и, бен ца хета-кх царна, оцу АллахӀ реза воцуш, оцу некъа тӀехь латтар бен ца хета царна, цунах Ӏазап хир долуш ша шайна. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. И царна Ӏазап хӀунда деш ду аьлча, и царна бекхам, иза цара Ӏилма къайладахьар бахьана долуш, и нийса хилла болу и некъ, ялсамане боьду и некъ цара къайлабахьар бахьана долуш хуьлуш ду царна и Ӏазап баха. Ӏазап, и некъ цара лелабар царна Ӏазап хӀунда хуьлуш ду, иштта бекхам царна хӀунда хуьлуш бу аьлча, بأن الله نزل الكتاب بالحق. АллахӀо стигалара жайнаш ма доссийна бакъонца, и гучудаккха дезаш ма дара цара, и бакъо къайлаяхьа езаш ма яцара цара, цундела деш ду царна Ӏазап, и болх цара лелабар бахьана долуш. Доцца аьлча, царна и цара Ӏилма къайладаккхар царна иштта бекхам хӀунда хуьлу, хӀунда аьлча АллахӀа стигалара жайнаш диссина, нахана бакъо йовзийта, нахана билгалбаккхийта диссийтина жайнаш ма дара цо уьш. وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Бакъалла хилларш, АллахӀо стигалара доссийна долу жайнаш дац цара, церан хьокъехь шайн хилпало хилларш, цхьатерра ца хилларш, и бохург ду, цхьацдолчунна ийман дуьллуш, шайн луучунна ийман дуьллуш, шайн луучунна ийман ца дуьллуш, шайн луучунна тешаш, вукхунах ца тешаш, шайн луург хьаоьцуш, цу юкъера АллахӀа доссийначунна шайн юкъера хьа ца оьцуш, иштта церан и хилпало хилар бахьана долуш, цхьабосса ийман ца дилар бахьана долуш, массо а АллахӀа мел доссийна долчунна, мел доссийна долу жайнашка, мел бахкийтина пайхамаршка цхьа ийман ца дилар бахьана долуш, шайн луург хьаоьцуш, шайн луург къайлахьош, цхьа и болх цара лелабар бахьана долуш, и болх лелийна хилла берш, لفي شقاق بعيد, уьш нийсонан мел генахь бу хаьий хьуна боху. Нийса долчун дехьа агӀо, генахь йолу агӀонехь бохуш. Гена бохуш, нийсонан боху АллахӀа. ТӀаккха хӀокху аят чохь АллахӀа хьахийна пайданаш буьйцур бу вай. Дукхах болу халкъа церан галдалар маца муха хуьлуш ду боху Ӏеламнаха, цара шайн хьекъал дӀакъовлар бахьана долуш. Шайна хьалха хилла болу нах, церан уьш галбовларехь царна тӀаьхьа уьш дӀабахар бахьана долуш. Церан Ӏадатехь уьш латтар бахьана долуш, цхьа ойла а ца еш. АллахӀа шена делла долу хьекъала нийсонан некъ муьлха бу те, нийса хӀун ду те, бакъдерг хӀун ду те, харцдерг хӀун ду те, хӀокхара лелош сан дайша, вай дайша лелийна долу, суна уьш цара лелош, суна карийна болу и хӀума нийса дуй те, нийса дац те олуш, шайна Дала делла хьекъал царна ойла еш бац уьш, пайда оьцуш бац уьш, дӀакъевлина цара. Со дайша лелийнарг лелийча ваьлла бохуш. Цундела иштта дукхах долу халкъ оцу хӀуманца галдовлуш ду. Шайна АллахӀа делла долу хьекъалах пайда цара ца эцар бахьана долуш. ШолгӀа пайда. АллахӀа шена делла долу ниӀматаш, хьекъал ниӀмат, хазар, бӀаьрса ниӀматаш ду-кх уьш. Хьоьга хьуна Ӏилма а цӀа кхочу-кх, шена Ӏилма а хьаоьцу меттигаш ю-кх уьш. Хьекъал ойларций, хазарций, Ӏилма ладогӀарий, юха бӀаьрсайца цхьамма ешарий, цхьаьнга хьажарий, тӀаккха оцу хӀуманашца стага, къонахчо царах пайда ца эцахь, иза муха хуьлу, иза пайда оьцуш оцу хӀуманах, оцу шена Дала делла долу оцу ниӀматашах цо пайда ца эцахь, и ниӀматаш ца деллачарах тера хуьлу иза. ХӀокху аятехь: «صم بكم عمي» аьлла цунна, къора бу уьш, вистхуьлуш бац уьш, мотт ца хууш бу уьш, бӀаьрзе бу уьш, хӀунда аьлча цо царах пайда оьцуш бац, цундела боху цо. А хьуна делла долу, хьоьга пайда эца делла ма ду и хазар а хьуна, и бӀаьрса а хьуна, и хьекъал а хьуна. А уьш гӀоппа дӀакъевлча, царах хьо пайда оьцуш вацахь, хьо иза и хезаш воцург, бӀаьрса и ниӀматаш шена ца деллачунах тера ву хьо. Мотт ца хууш долу хьайбанах тера хуьлу хьо тӀаккха. Хезам хезаш хила ма хилий царна, ну, пайда оьцуш ца лахара цара цунах. КхозлагӀа болу пайда: къематдийнахь уггар шен чӀогӀа Ӏазап хир долуш, шен бекхам хир болуш нахах бу-кх Ӏилма, АллахӀа доссийна долу Ӏилма и къайладаьхьна болу нах. Наха Ӏилма а девзина, нийсо а девзина, хӀара мегаш ду, хьанал ду, хьарам ду, АллахӀа шена билгалдаьккхинчул тӀаьхьа и цо къайлахьахь, къематдийнахь уггар чӀогӀа шен Ӏазап хин долчарах ву иза стаг. Иштта пайхамарш баийтина болу, беана болу и некъ а, и къайлабаьхьна болу. Иштта хьал хир ду цунна къематдийнахь, цунна чӀогӀа доккха Ӏазап хир ду. БоьалгӀа болу пайда: АллахӀан ниӀмат, цо шен лайшна делла долу, ийман диллина болчу шен лайшна цо царна делла долу ниӀматех ду, цо хьарам дина долу хӀуманаш яа, юучу хӀуманаш, хьарам дина долу хӀуманаш кӀезиго ду уьш, цхьа билгалдаьхна ду уьш. ХӀара, хӀара, хӀара хьанал ю шуна, элира АллахӀа. Хьарам ю шуна аьлла билгалъяьккхина. Амма цо хьанал динарг иза шортта ю, уьш цо билгал ца яьккхина. Цо цӀена мел ерг, тӀаййибат мел ерг, шуна яа магийна мел ерг, ша яалаш аьлла цо. Амма хьарам динарг билгал, хӀари, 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 хӀари аьлла, билгалъяьккхина цо. Важа билгалъяьккхина яцара, важа дуккха йолу дела. Иштта АллахӀа къинхетам бу шен лайшца царна. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай, вайн Дала делла долу хьекъал а, вайн Дала делла долу бӀаьрса а, вайн Дала делла долу хазар а, и ниӀматаш дукха даккхий. Ӏилман тӀекхуьуш долу, Ӏилма шена пайда оьцуш долу. Оцу Дала делла долу ниӀматаш уьш дӀа а къевлина, галдойла, тиладойла леларех Дала лардойла вай. Дайша лелийнарг лелийча ваьлла со бохуш. Дайша лело, уьш цара лелош, уьш карийначу тӀехь лаьттар ву ша, цу тӀе вер вац ша. Хийла вайн хеза къамелаш. Уьш галбевлла белахь, цара жоьжахати чу ваха реза ву ша бохуш болу нах а хуьлу. Вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай оцунах. Дала вайна деш, Дала делла долу ниӀматашна АллахӀана шукар дечарах хуьлуьйтийла вай. Нийсо шена делла долу ниӀматаш бахьана долуш, нийсонна тӀекхиъначарах хуьлуьйтийла вай лекха волчу АллахӀа. АллахӀа хьанал дина хьаделла долу рицкъанаш, и хьанал дина уьш хьаоьцу, царах пайда оьцучарах хуьлийла вай. АллахӀа хьарам ду аьлла билгалдаьккхинарг цунах гена долчарах а хуьлуьйтийла вай. Бакъо йовзинчул тӀаьхьа къайлаяьхьначарах а ма хуьлуьйтийла вай. Дала лардойла вай бакъо йовза а йовзий, нийса некъ бойза а бойзий. Иза къайлахьош, нахах къайлахьош, ша цу тӀехь латтар ца лаьцча, жуьгташа а жӀаьрдина тӀехь болчара лелийна белхах и болх лелабарх Дала лардойла вай. Дала лардойла вай галбаьлла болу некъ эцар, нийса некъ боьхкина. Ӏазап эцар, АллахӀан гечдар доьхкина. Лекхалочу АллахӀа вай дукха хуьлуьйтийла, АллахӀа стигалара мел доссийна долу жайна, цунах тешаш, иман дуьллуш, Дала мел доссийнарг хьаоьцуш, вайн дезарг хьаоьцуш, ца дезарг Ӏадуьтуш, оцу балхах гена а дохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.